Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa, biakɛ mal, biakɛ mal yɛn Nuɔr. Gua̱n kun diaal ta̱a̱ thi̱n. So ci lɔcdä tɛth kä ci lɔcdä gɔaa. Kɛ cäŋ walɛ kä koc canɛ bakɛ mal gua̱n kɔn diaal. Inɔ. So ner yɛ kɛ ner tɛth lɔaac kä lar yɛ ɣöö walɛ cä bɛ raar. Kɛ cäŋ däär ro̱o̱l te nɛy thi̱n kä dɔɔda lɛt ala thiaŋ gua̱n te kɔ̱kiɛn kä dɔɔ. Sometime war gua gua̱n te kɔn kɛ te kɔn kä different time zone. So lar yɛ tɛth lɔaac cäŋ 13 walɛ kä pay 1 ruɔ̱n 2026. Ɛn go̱o̱r ɣöö bä te ti bä lat ti ŋuan ti go̱o̱rɛ bia liɛŋ thi̱n gɔaa yɛn Nuɔrä. Jɛn ka̱n agenda ka̱n gɔ̱a̱r nhial ɔ. Go̱o̱r ɣöö bä ruac ɛlɔ̱ŋ ɛn walɛ. So ba agenda ni bä kuɛn. In case agenda ni go̱o̱ri bi liŋ ji̱ raan bi cua ci thi̱n ko ci kɔn diaal rɔ̱ŋ kɛ internet. Inɔ, especially nɛ kɔn te kä Africa, so internet diɛn kui̱. Ner yɛ kiɛ lar yɛ tɛth lɔaac yɛn ɛ diaal la guic guamɛ. Kä ner yɛ, yɛn nɛy diaal lɛt kɛ lɛt go̱o̱l in lan ka kuɛn cɛ nɛy tin pal, nɛy tin te ko̱o̱r, nɛy tin te kä social media. So lar yɛ tɛth lɔaac yɛn diaal nɛy tin lɛt kɛ kui̱ Nuɔrä. Ɛn agenda ni kɛ diɔ̱k tin bä lat. Agenda nhiam ɛ message ni wä direct kä gaat Buli la Bul Ciöl Gɛɛ. So tëëk ruac mi bä lat kɛ inɔnɔ. Message rɛwdɛ tëëk mi bä lat kɛ kui̱ malä mɛn ca lat ni wä dee lat SPLM-IO kɛn ji̱ kumɛ kiɛ ja̱a̱ŋ. Inɔ mal in ca na cual thi̱n kɛ Jubä. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa dhan. Ɛn welcome. So message rɛwdɛ ɛn go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ mɛ tuɔɔk kam Nuɔrä tin te kä Western world kɛnɛ Nuɔrä tin te kä kumɛ kiɛ Nuɔr wɛw. So mɛ la nyir kamdiɛn. So go̱o̱r ɣöö bä gua̱a̱th tɔt bä kam raar thi̱n bä lat yɛ. Bä lat kɔn diaal. Kɔn nɛy te kä Western world kä ba liŋ bä ɛ nɛy tin te kä kumɛ South Sudan i̱ fɛɛlɛ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ bä ruac thi̱n. Ala kan ruac thi̱n mɛn dɔ̱ dee lar yɛ nhiam agenda ni tɔ̱ni ɣöö yɛn kɔn Nuɔrä. Ala unity go̱o̱rɛ ti ŋuan. Unity nɛn ti na cuɔth jiɛɛdiɛn cikɛ na allow nɛy tin kuɔlɛ däk ca dak piny. So la gua̱a̱th mi bɛr la naŋ kä go̱o̱r ruac mi di̱i̱t. Ruac in di̱i̱t ɛ go̱o̱r unity ɛ jɛnɛ. Mi go̱o̱r in ɣöö unity dun bɛ succeed. So bi yɛn all of you will be radical. Ɛ jɛn camera la na ɣɔn ni ciaŋ. Ani mi liŋ in jɔw rɔ gɔaa ani ci lɔc rɔ tɛth. So ɛn ŋa̱t ala unity mi go̱o̱r kɛ lat jɛ. Go̱o̱r ɣöö bi nɛy diaal bi ka ji̱ rɛɛni kɛ thok Nuɔɔrä. Gua̱ rɛɛni ram mi la duɔ̱ɔ̱r nhiam nath lɛ ram mi ci mi jiääk lat ba la duɔ̱ɔ̱r nhiam nath bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi jiääk ɛ lat ɔ ca ŋa̱c kä ca lar ca ŋa̱c ɛ nɛy diaal ɛn ɣöö ram mi jiääk. Ca ram mi jiääk ca bi kur. So nɔmɔ go̱o̱r unity ɛ. Unity la ji̱ da te li̱th. Ram mi go̱o̱r ɣöö dee unity destroy la ja nak ɛ kɛ nɛy tin ji̱ unity kä tin la nɛy ɛ kiɛn pa̱ny. Ca päl köön unity jɛn bum ni jɛn tetdɔ dhɛn puɔ̱ny ram kɛl. Inɔ. Köö kɔn banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö thil unity kä. Cɛ nɛy di kul näk kɔn ɛ ta̱mɛ köö nɛy diaal li̱w ti gaat kɛnɛ mɛn ti li̱w run diaal ti thil unity kä thil mi dɔ̱diɛn mi näk kɛ gɔl kä. Ɛ thil unity kä. So ram wurɔ kath kä ɣöö dee unity nuɔɔrä däk. So ram mi lorɔ kä ɣöö dee näk. Kɛ ɣöö ci bi gɔaa ni ɣöö bi generation bɛ wee lia̱a̱ mɛ nɛy ti gɔaa ni lia̱a̱ ram kɛl mɔ bɛ wee. Ram mi ci go̱r ni ɣöö bɛ unity nuɔɔri bɛ yar. Bi lia̱a̱ kulɛ ŋot kɛ mi wee kɛ wä nhiam kä gua̱n tɛɛr. So ram mɔ dee dhil näk mi te nuɔɔri kɛ lua̱ŋ mi jiäk jɛ. Nɔmɔ dee lar yɛ kɛ nhiam ka̱n wä kä ŋa̱tdɛ kä ruac latdɛ. Ram mi lät unity jiäk kiɛ community mi lat mi kut unity disorganize. So dee dhil lat duɔ̱ɔ̱r nhiam nɛn diaal kua kuethni jɛ kua latni riɛt jiäk kua kɔn bi̱i̱ni jɛ dee kɛ dhil latdɛ ɛ jɔc. Ti thil mi dee tɛ̈thin. Whether ku ji̱n a kaw a ji̱n cɛ nyal pay kuɛn a ji̱n ŋu kä ci mi jiääk mi cɛ nɛ mɛ lät jɛ la ku nuɛr ku disorganize ku ba kul näk a gua̱n tɛr ba ila dun. Nɔmɔ a tëk mi göör a bo̱o̱k a nuɛr diaal kä tëk mi nhɔakä rɛy tëkädä kɔn yiëëk a wumdä. I don't care about ram mi lät mi jiääk ni wä ba kur. Cäŋ a gua̱a̱r ci mëë cä lat i̱ dee nööŋ ni nhiam nath dee wee jɛnɛ ji̱ ram mi lät mi jiääk. Inɔ. So bä ka agenda ni kä. Ɛn mɛn go̱o̱r ɣä bä lar Bul jɛnɛ. Ala Bul Ciöl Gɛɛ diɛw jɛ thil ram lɛl kui̱c kä nuɔɔrä ni ɣöö kɛ nuɔɔrä. Ŋa̱c jɛ gɔaa ni ɣöö jɛn diɛl kɛ kɛn diɛl nuɔɔrä. Kä ŋa̱c kɛ kä bä. Ci ma ɣöö liakɛ ni kɛ kɛ nɛy tin dee jɔɔc dee buɔ̱m nuɔɔrä te thi̱n kɛn bul kɛ lɔw. Ɛ kɛ nɛy tin di̱t population diɛn kä kɛ nɛy di Kuoth kɛ ka̱m buɔ̱m köör. So kɛn döör da̱ŋ rɛw tɔ̱ ŋɛ̈th kɔn nuɔɔrä diaal. Ti te rɛy nuɔɔrä tɔ̱. Ala mi ca duɔ̱ɔ̱r lo̱k ɛ lɔw kä ca lo̱k ɛ bul la ja ŋa̱c kɛn ɣöö nɔmɔ bɛ succeed kɛ duɔ̱ɔ̱p köör. Ŋäc kɔn diaal kɛ köör na la ya ka̱m mɛn ca ci Kuoth ɛ ka̱m yɛ ala luaŋ. Bul cikɛ ro̱o̱diɛn moc kɛ diit. Ci diit la wut i̱ cɔal Tut Kɛw mi ku la puɔ̱ny kɛ jɛ. Lar kɛn ɛn ɣöö kɔn bul ram mi go̱o̱r nɛy go̱o̱r ni riɛk. So ram mi go̱o̱r kɛ mɔ mi dee riɛk go̱o̱rɔ. Cɛ diaal nuɔɔr daa ram mi bä mi bi nuɔɔr ben yak. So dee jɔc ɛn ɣöö go̱o̱r ni bul kɛ ɣöö kɛn bul kɛ na rɛy nuɔɔrä ti dee buɔ̱m nuɔɔrä ti bum ti jɔc dee mi jiɛɛk mi bä kɛ nuɔɔrä dee kɛn loc. Mi luaŋ kɛn luɔc ɛn kɛn kä rɔ loc ɛ tɔ dee kɛn loc dee nuɔɔrä kɔ̱kiɛn dee kɛ luaar kɛ kɛ mi ca nööŋ duɔ̱ɔ̱p bumä. Duundɛ ɣän bɛ yɛ kul la duɔ̱ɔ̱r. Ala yɛn bul, mi ti yɛn kua̱r community kä ti ŋot rɛy nuɔɔrä kɛn kɛ ni thiay. So go̱o̱r ɣöö bä riɛt mɛ bɛ dɛɛr a kä yɛ yɛn cia bath. Cia te confusion mi di̱i̱t mi ci yar lɔ̱ŋ rɛy nuɔɔrä. Ca yɛ guil a nɛy ti gɔw. Ɛ cäŋ ba yɛ kua jiök kɛ gɔw yɛn bɛ kua ɣöö ka̱c kɛn lɔc nath kɛ ŋa̱c jɛ tëë nɛy ti tɔt te jiɛɛdun ti gɔw ti dɔ̱ɔ̱dɛ na change ba nɛmɛ cɛ politic cɛ lɛ gɔ̱r. Ba yɛ dhil rit min jiɛɛk a lät yɛn ɛ tamɛ rɛy nuɔɔrä. Cɛ ŋi̱i̱cdan cɛ kɔn bi raar kɛ wut mi di̱i̱t mi cɔal i̱ Philip. Philip Wuɔr ŋu. Inɔ. So wut a di̱i̱t ɛmɔ la ruacɛ la nuɔɔri a kueth kɛ thok jɛ lam nɛ mi wac wac inɔ mi ci jɔc ɛ gɔaa. So la nuɔɔri a kueth mɛni mëë cuɔl ben cuɔl ben wiɛɛ ciɛ ca ciɛ ci go̱l gulɛ go̱r kuäär ni ca kulɛ wä dak kɛ kuäär a Kiir. So ram mɔ cua la duɔɔr. Cua ram kɛɛl a wut yal Philip mɔ. Cu ram mi dɔ̱diɛn cu ben a gar mi a la ruac mi gar i̱ cɔal i̱ Nyam in Tuil. Lanɛ wee ɣɔn ɛ jɛ ko̱o̱r dee lel ŋa̱t gar bɛɛr mi ŋäc kɔn diaal ɛ families. So la mal jɔc ɛ lɔ̱ŋ guäth ŋa̱r ŋuɛn kɛn guäth ruaacni mëëdan kä Mayɔm. Ɛ la kɔn mal nɛn kä la mal jɔc ɛ bä kä tin lat kɛ Jubɛ. Ba la ruac ɛ la ɣöö guiɛ jɛ thɛrɛ nuɔɔrä kä jɛn lɛt ɛ ci ram mi ŋuɛt. Mi di̱t ni gua̱a̱th tëëkɛ dee ben ti nhiam mi ɛ kɛn ŋuɛ̈n tin dee go̱o̱rɛ dee wec kulɛ change. So wut buli. So ruaacni ti ben raar kɛ kɛ ti ci sɛn mɛk. Ruacɛ la guic ɛ ciɛ dɔ̱m ɛ la̱t kɛ mɛ nuɔɔrä ɛ duer. Cɛ ben raar kɛ video kɛl ci wä lar ni ɣöö la Bɛtiw ci jɛn bia gua̱a̱k ko̱o̱r. Inɔ kɛ gua̱a̱k mith ka̱n dee rɛy Bɛtiw mɛ go̱o̱r kɔn ɔ bi wec kulɛ da̱k. Cɛ lɛ ben raar kɛ video kä ni̱n ti lat jɛ la kɔn bul. Ram mi lar ɛ ti nɛmɛ dee nɛy nɛmɛ lɛl la lɛl jɛ gɔw kɛ. Inɔ kɛ la kum nɛy ti ci confuse kok la ɣɔr ci lɛt kɛn mi gɔaa. Cua ram kɛl. Ɛn ta̱mɛ at last mëë jɔɔc ɛ ci nuɔɔri cikɛ dee succeed ci Salva Kiir cɛ wä ka̱m raar la gula kɛn yɛn the last tool kä jɛ. Mi cɛ jɔɔc ɛn ɣöö i̱ South Sudan i̱ kumɛ dee i̱ thil luɔt i̱ nuɔɔri i̱ puɔ̱t ba bul ba kä nööŋ bikɛ ko̱r bi kɛn bɛ luɔc thi̱n ɛ kɛn. Ɛ kɛn yɛn the last option kä Salva Kiir Mayardit. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö cɛ wut mi cɔal i̱ Makal Kuɔl cɛ gɛr i̱ lɔɔk wëë yiëth kɛ lɔw kä ɛ nuɔɔr. Jathin ɛ Makal tɛ liak rɔɔdɛ. Wëë ko̱o̱r la lot ni jɛ pa̱ny. Wëë nuɔɔr näk. Gaŋ ja̱ŋ kuäär ja̱ŋ mi näk naan run kä cɛ naan näk ɛ Mayɔm kɛ rɛy nhial. Kä wut mi di̱i̱t mi tekɛ experience kä dee tekɛ experience kä run kɛ ɣöö ci run kɛ ci ŋuan ti jiäk ti ŋuan cɛ kɛ nɛn kɛ waŋdɛ. Tëëkɛ experience kä ɣöö tëëkɛ jɛn the same environment nakä na thi̱n kä ɣöö jɛn South Sudan tëë ni ji̱i̱t ɛmɔ nakä na ni kutdɛ. Nɛy ti nakä Jubɛ liŋ kɛ ji̱thɛ kä nɛy nakä rɛy Bɛtiɛw liŋ kɛ ji̱thɛ kä nɛy ni kɛ waŋdiɛn tha̱a̱ŋ nath la wëë guäth ram mi ca ci li̱w dɔ̱ɔ̱k bɛ wä guic thi̱n bɛ wä ruac thi̱n. So ca gɛr i̱ lɔɔkä wëë yiëëth kɛ lɔw. Wër gaŋ lɔw ɛ kumɛ ci pɛn kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ca wut ɛ dɔ̱diɛn ni kɛ bul bä mi cɔal i̱ Tito Biɛl Wi̱i̱. Ca gɛr ca naŋ Fangak. Wëë yiëëth kɛ lak kɛn gaat wäär. Wëë kɛ näk kɛn gaat man. Gaŋ ɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit mi fail gaŋ ɛ jɛ kuäärkä. Ca wut mi cɔal i̱ Pul Jaŋ Tɔk. Ca jabɛ rɛy Unity State la Bɛtiɛw kä yɛn lɛ te thi̱n. Bɛ yiëëth kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ ji̱ Bɛtiɛw ti kɔ̱ŋ. Kɛ gaŋ Salva Kiir Mayardit mi fail wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ fail ni kɛ naan ni kɛ ja̱a̱ŋkiɛn ca lo̱k. Gaŋ jɛ kuäärä kɛ bɛ nuäärä näk. Ca wut mi cɔal i̱ Manyuɔn ca naŋ kä Equatoria wëë yiëëth kɛ nɛy tin te kä Mabargar wëë yiëëth kɛn gat guan. Kɛ ɣöö gaŋ ɛ Salva Kiir Mayardit mi fail gaŋ jɛ kuäärä. So gua̱a̱th mɛ mɛn kualɛ thiec ɛ ɣöö yɛn ti yɛn ɛ kuäär community ni puc kuäär community kädun kɛ ɣöö wec la tëëkɛ kuäär community kä. Ɛn gua̱a̱th i̱ yɛn te kuäär community kä Western world ti yɛn ɛ kuäär community kä, kuäär community kä mɛn lon bul puɔ̱nydiɛn kärɔ. Ɛ ci ma ji̱ bɛ tiɛɛk diaal yɛn bul, yɛn bul. Diɛw jɛ ti yɛn kuäär community kä USA mɛn kɛp community bul. Ti yɛn kuäär community kä different part of Europe. Ti yɛn kuäär community kä i̱ bɛr gua̱a̱th kä Western world ti yɛn kuäär. Kä ti yɛn kɛ kuäär community kä mi kɛp nɛy tin te Western world kɛn diaal te kuäär te pinydiɛn. Ti yɛn kuäär community kä bä nin kɛn Mayɔm. Inɔ kä buma ni kun te te piny county kä te i̱ bɛr buma ti kuäär community kä ti yɛn kuäär community kä ma lon ni puɔ̱ny Mayan, Mayɔm ala county. Ti yɛn kuäär community kä thin yɛn a kuäär community kä central level kä Juba. So kɛn kuäär community kä tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal mɛn ji̱ Western world cɛ mi cikɛ thiay. Kä mi tekɛ thi̱n mɛ jiääk ɛmɛ ɛŋu ci kɛ respond ba nɛn kä social media ba kulɛ ŋa̱c nɛy tɔk nɛy ti dhal na ti ba cäŋ ba näk ɛ nuɔɔr mɔ thil ram bi lɛ ruac köö ca la duɔɔr kä jɔc ɛ gɔaan ɣöö nɛy ti ŋuan kä bul gul kɛn mɛ la̱t kɛ mɛ lo̱k ɛ general tɔ̱tɔ̱n. Nɛmɛ ɛ puɔ̱ny kɛl mi jiääk mi go̱o̱r ɣöö bia guic ɛ gɔaa. Yɛn cia jiääk. Cia jiääk. Ala mi la yɛn ɛ ŋɛ̈ny yɛn. Ci mɛ la yɛn a lat kä di̱i̱t kul ŋɛ̈ny kɛ ci ŋɛ̈ny ŋa̱c kä yɛ. Dee kul cie ŋɛ̈nydun bia ŋɛ̈ny kɛ nuɔɔrä kä dual yɛn kɛ ram bi na bi lat jiääk bia rɔ nhɔk ɣöö. Ɛna köön nɛmɛ ɛn ɣöö luäär na rɔ ja̱ŋ ri̱wdɛ lɔ̱ŋ a dual. Köö thil yio̱w ti gɔw ti lɛl jek ti lɛl ŋa̱t rɔ̱ŋ thil department mi bä. But ɛn guiɛni jɛ kɛn ɛ jɛ rɔ la ti kɛn diaal cikɛ surrender köö guic kɛn ɛ ba käp. Ɣöö te dɔɔr ba käp köö ram mi te dɔɔr ram mi ŋɛɛny. Ram mi te dɔɔr bi jiɛn kä kumɛ ɣöö te dɔɔr go̱o̱r ɣöö woc ɛ kumɛ ram mi ŋɛɛny mi ci lɔcdɛ dɔŋ ni ɣöö bä li̱w. Ɛ jɛ la wä dɔɔr ɛ jɛn kula te ɣöö lat kumɛ na lɛl ɛ jɛ gua̱a̱ bɛɛr ɔ thil ram mi kac dɔɔr mi kɛn wɛɛth kɛ kɛn duɔɔr ni jek mi bec bec. I̱ yɔn cɛ wɛɛth kul ɣöö jek bi wɛɛth cu kac dɔɔr. Kacdɛ dɔɔr bi na kulɛ kɔr nɛy tëë kɔn nɛy tin tëë lɔc tin ŋɛɛny mɛth bi raan wä rɛw kä wä käl kä mɛ ŋak wä bä lɛ wä te kɛɛl kɔn jɛ mɛ bɛ te na dɔɔr bi ŋuan. Inɔ mɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi dual dual in ci lɛl bä bi rɔ mat thin mi kɛn ŋa̱c ci duɔɔr kä thiak ci nɛy ti ti ci ŋuan ca bi luaŋ näk ca dee lɛ wä luaŋ jek jiɛdiɛn. Ba ram mi nhɔk yaak cɛ dee lar ŋɛɛny thil ram mi ŋɛɛny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi dee nhɔk ni wä yaak bɛ gua̱n yaak kä nööŋ koc lɛ bɛ lät kä. So kä nɛy ti kɛ nɛy dual dual kä nɛy ti ti jɛ rɔ lat ti ti wä ko̱ri ci kɛn wä ko̱r kɛ ŋɛɛny wä kɛ ko̱r kɛ dual. Kɛ ŋäc kɛn ɛ ko̱r ci bi tɛɛr kɛn bikɛ tɛɛr nan bi kɛn kul naŋ gaat buli bi kɛn ko̱r kul wä tɛɛr nan. So guic kɛn ɛ bi kɛ kɛn gua̱a̱ ko̱r mɛ go̱o̱r thilɛ gua̱a̱ ba jek raan ko̱r kuäär but bɛ kul ben kɛn gua̱a̱ gua̱a̱n dee mal jek thin ɛ Kiir kɛ wä dee Kiir yɛn mi tëë gua̱a̱ rɔɔdɛ bar thin. Dee kulɛ cie bul diaal i̱ kɛn accept nɔmɔ cikɛ mɛn lat kɛ ŋɛɛny kɛ ci kɛn päl cikɛ a dual dual ti nhɔk bi te kɔr jiäŋä. Kua dee kua nhök kuan kuan dee nhɔk yɛn ɛlɔ̱ŋ. A bia gaat muɔrä kun näk kɛ a la nɛy ti ŋuan kä naa kä nuäärä kɔ̱kiɛn. So nɛy ti ŋuan ka thi̱n ti gɔ̱a̱r ti di̱t. Ti gɔ̱a̱r ti di̱t ti ci thuɔ̱k kɛ PhD ni. Ala do̱r mi cɔal i̱ Cieŋ Cany kärɔaadɛ, Cieŋ Cany kärɔa rɛy Gaa-jaak, Cieŋ Cany kärɔɔdiɛn. Kulɛ te gɔ̱a̱r ti di̱t ti PhD ni ti tekɛ ŋa̱t kɛ master kiɛn kɛɛl ti tekɛ Jubɛ. Kä cia jɔw ran dee liŋ thil ram dee ben kä social media bɛ lat dee ro̱l yɛn Cany dan a wa dak biɛt kɛ biɛtdiɛn. Ku pɛlkɛ ŋäc kɛn ɛn ɛmɛ bi thuk. But kɔk kɛn i̱ ɣöö köö cä dual a cɛn kac dɔɔr ba käp. Duundɛ ɣöö rɔɔdɛ par a biɛt. Ɛ ca lo̱k community dä kɛ ruacni lat kɛ thokdä. Ba ŋa̱c in ɣöö ta̱a̱ kɛ mɛ näk na. Kä ca ŋäc ɛ kumɛ ta̱a̱ kui̱ community kä. Cu yɛn gua̱a̱m mi thil yɛ gɔ̱a̱r kual naŋ ni puɔ̱ny nɛɛnikun la kulɛ wä front line. Ku ja̱a̱ŋ lɛ nyuur nɛn kä bi kulɛ wä ko̱o̱r la pa̱ny kɛɛl. So nɔmɔ ciar thiec kɛ jɛ. Gaa-jiök thi̱n tekɛ gɔ̱a̱r diaal. I̱ yɔ wa wä kä wa Cieŋ Cany päl Gaa-jaak diaal ka thi̱n te thiäŋ gɔ̱a̱r te Cieŋ Cany gɔ̱a̱r te ŋa̱t gɔ̱a̱r biɛtkɛ. Ala gɔ̱r i̱ pɛl kä rɔaadɛ kä Gaa-jaak ɛ wut i̱ cɔal i̱ Ezekiel Lol Gatkuɔth. Jɛn ci rɔɔd ta̱a̱ raar kä cɛ jiɛɛk ɛn tämɛ thim mi gɔaa bɛ jiäk rɛy Gaa-jaak. But kɛnɛ ben kä front line la jälɛ kɛn di̱i̱ni wëë mac duɔ̱ɔ̱c jɛn. Nɛy ti ga̱a̱r kä county kɛl kä rɔaadɛ nɛy ti ŋuan ɛn ti̱ti̱. Dee kɛn thil ram bi raar ni wec yɛ ga̱a̱r bɛ lar ni ca lar nɛɛk kɔmɛ mi jiɛɛk. So kui̱ yɛ la nuɔɔri ni wanɔ. Ku buɔ̱mdun la ŋu, buɔ̱m in kua lat bum yɛn jaani, buɔ̱mdun ba ɣöö bi yɛn yaŋ nuɔɔri kɛ jɛ kä cia tɛr mi bä kä nɛy ti kɔ̱kiɛn cia luaŋ. Kɛ ɣöö mëëdan jɛn the same thing i̱ lat kɛ Matip Nhial mëëdan. Matip Nhial mëëdan. Ma tëë kɛ history mɔ tamɛ. Kua ɣöö ala kɔn nuɔɔrɛ jɛn kul nyieth kɛ na bä. Raan mi jiɛ lat kɛ run ba lat ni history tëë mi lat. Matip Nhial thil mi cɛ bi lat, but cɛ bi luäŋ ni gɛm jaani. Mëëdan ɛ ti na jɛ lap, ɛ jɛ ram mëë la na kɛɛp mëë lät, ŋa̱t di. Force recruitment. La na wiaa kɛɛp ni tëë la wiaa ŋer kɛ bɛl kä kal tëë la wiaa go̱o̱r tiɛk kɛ ni riɛɛt ni. Lɔw kɛn ji̱ käny tëë la wä. Kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn nuäärä kɔ̱ mɛ ti ji̱ Pan Gak. Päl ni gaat bä tiɛɛk wä rɔ. Kɛɛpɛ kä bɛ nööŋ wut yal Umar Bashir. Kɛ ni la kɔr wiaa tɛɛr kä Kurmuk. Ɛ jiɛn ɛ kual nhɔk ɛ Umar. Cu lat ɛ lat ɛ mɔ mɛn mëë ci na ben succeed. Jaani ɛmɛn cɛ ku lät ɛ nuɔɔri, gaat nuɔɔri ŋuan cɛ kɛ jaw li̱w. Ko̱r di jalap wä nyieth gaat manikiɛn kɛ buɔ̱m. Kä kɛ raan car wëë dɛy kɛ jɛn. Jaani ɛmɛn kol mëë cɛ lat lam mi gɔaa. Ram kɛl mi ci lät ɛ puc kä yɛn Bul ɛ wut ɛ yal gat dee diak ɛ jɛn te ci tini kui̱dɛ mɔ thilɛ gua̱a̱c cɛ wä thi̱n. Jɛn ben ɛ bee ki rak mi dee ti thuɔ̱k i̱ wä la dun wä dee kɛ ŋa̱t kä cu tɛn dɔɔk. Mɛmɛ li̱wä thilɛ ja̱ŋ mi dee lar cu nɛy mat kɛ cäŋ kɛl wä nɛy naan nɛ kɔn jɛ. So la general wun dɔa jiɛc bä rɔ jiɛc la go̱o̱r ni mi ca moc mi cam kɛ bɛ go̱o̱r ɣöö näk ɛ nuɔɔr. Bi dunda lɛt ɛ la ɣöö lɛt ɛ ni la lat pa̱ny la lat mi bɛ ti diaal bɛ pa̱r wi̱c mɛn ɣöö nuɔɔr. So ŋu wä kɛ yɛn kä mi kɛ nɛy ti gaat ja̱a̱n kɛ yɛn thiek yɛn kɛ ja̱a̱ŋ mi dɔ̱ɔ̱k kɛ ja̱a̱ŋ ti ti rɛydun cikɛ kɛn gaat diɛɛl la baŋ mal ɛ jɛ kä gaat diɛɛl ŋu cikɛ bä raar bikɛ nɛmɛ bi kɛn condemn. Ɛ lat kɛ mɛ nɛy ti bi raan lar ɛn ɣöö ŋak mɛ ŋak ŋu ŋu ŋak mëëdan gua̱n kuany mi kuany kɛn kä ja̱a̱ŋ cɛ ben ji̱ Buli. Ɛ kɛn nɛy ti yɛr wec Buli tɔ̱ɔ̱ŋ ta̱mɛ yɛn gaat diɛɛl yɛn ni bi cia bä raar ɔ bia ruac. So nɔmɔ ɛ mi jiääk kä go̱o̱r jɛ ba dhil lat ɛ nuɔɔrä. Ala nuɔɔri ci kɛn fail kɛ ɣöö ti Bul raar. But exactly by the lar mɛn ba lar yɛ kä ɣöö bia rɔ ŋa̱c ɛn gɔaa ni ɣöö mi ti yɛn ja̱a̱n bia ti ja̱a̱n ila ja̱a̱ŋ. So ci nuɔɔri ci kɛn fail kɛ yɛ. A lar yɛ gɔaa. Nyin ka̱a̱cni ni gölkä la yɛn tëë nɛy la ka̱a̱cni wiaa kɛ ɛn gua̱a̱m ci jɛn gat ɛ cɔal ŋa̱t mɛ cɛ moc kɛ comment but cɛ dun ɛ gɛk kɛ ŋɛɛ jɛ ti lat jiɛk cɛ gua̱a̱ comment yɛ gɛk. Kulɛ teni gua̱a̱ like ni thi̱n ba kulɛ like kɛn yɛ rap pälɛ bɛ cɛ ni nhial. Kɛ ŋɛɛ jɛ mɛ lat ɛ jiɛk nyam min tui̱ lual ŋu. Kɛn gaat min tui̱ lual ŋu diaal lɛt kɛ la kuany ni wal. Kɛn i̱ te ro̱l jɛ la bä mɛ yiëë na jɛ la. Täm mi cikɛ ben yikɛ ben te kui̱ ja̱a̱ni. Gɔ̱r kɛn kuany gɔ̱r kɛn bikɛ a kuany rɛy nuɔɔr. Bi kɛn wiak mɛt kɛ gua̱n tɛɛr mi ca ba moc yio̱w bikɛ nuɔɔr ben ja̱a̱n nakä. Jɛn gɔ̱r kɛn mɔ. Kömi dee gat tɔt ɔm ben cuɔth ni kä ɣöö lɛ lat ni ti lat kɛ gaat man dit nyoth jɛ kɛn gaat min tuil diaal gɔ̱r kɛn ŋa̱t kä min tuil bä ŋa̱t dɔ̱ ja̱ŋ. Kɛ ram mi nhɔk kuany kɛ liw juɔr thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi ɣöri mi dee nhɔk ni ɣöö bi raan bɛ ti wi̱i̱dɛ kuoc kuoc lɛ la̱a̱t lɛ ti ji̱ jiäk. Kä bi accept thilɛ jɛ. So yɛn go̱o̱rɛ jɛ bia yɛn nɛy ti la gaat diɛɛli mi cia mat ɛn bia kɛn raar kɛn mi cia mat kä bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö cia tëë tɛr mi di̱i̱t kɛ nuɔɔrä ci nuɔɔrä bi fail kɛ yɛ duundɛ ɣöö ba ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ yɛn ji̱ tɛr nuɔɔrä. Ɛn ɛ gua̱a̱th. Nɔmɔ dee lar yɛ mi ci jiääk ɛlɔ̱ŋ kä yɛ. Ɛ mi ci jiääk ɛlɔ̱ŋ kä yɛ kä general ti̱ti̱ mi wa raan jiäk kä kɛ ka̱n ŋa̱c ba kɛp ɛ nɛy ti ŋäc ŋɔak ba kɛp ba yiɛn ba näk ba lɔ yiɛn ja̱a̱ŋ. But puɔ̱nydɛ a wä pal. Kä ɣöö mi la̱t ɛ ŋäc. Kɛn diaal kɛ nɛy ti kɛ nɛy di̱t kɛn diaal ti ci thia̱k ni kɛn kɛ lia̱a̱ ti ŋäc ŋɔak kɛn general lat ti thilɛ general dee lar ŋa̱k kui̱ ɛ ji̱i̱diɛn kɛ ti di̱t kɛn diaal ti dɔŋ. An Pul Jaŋ mëëdan ka̱n dee yuɔrä ɛ mac la cɛ retire. Kualɛ wä ka̱m raar tämɛ kɛ ɣöö ba bin use bi nuɔ̱ɔ̱r wä näk. Yɔn i̱ thɔɔk näk nuɔ̱ɔ̱r ba nyɔk yuɔr dɔɔr thɔŋ. So nɔmɔ ŋu kä yɛ daa kui̱ ŋɔaani kä mi kui̱ ŋɔaani yɛn nɛy ti ŋäc ŋɔak yɛn ni mi jak yɛn rɔ jak wecdun jak pal kɛ nɛy ti kui̱ ŋɔak. Cɛ ruac in dɔɔrä tin kua lat ɛ wut i̱ cɔal i̱ ŋa̱t ɛ wut i̱ cɔal i̱ Nɛmɛ cɔal i̱ Makal Kuɔl kɛ ruacni dɔɔrä. Latdɛ jɛ ŋut ruac yɛn kɛ ruac ji̱ Western world ti kɔl marɔɔr nɛ kɛ. Kulɛ ciɛn ɣöö tëë wi̱c bɛ ti cam kulɛ jek kɛ gaŋ ja̱a̱ŋ kuäär kɛ cik nuäär kuäär lɛ jek. Ɛ jɛn bia mi cam mɔmɛn bɛ kulɛ jek kuɔn alɛ wä jiök ɛ a miɛthɛ nyuɔrɛ yɛ nakä. So ci ŋuɔ̱t. Thilɛ buɔ̱m, thilɛ ram bum mi la buɔ̱m di wi̱i̱ a ri̱i̱t la bɛ näk ni ɛ cie mani. Kä mɛ duundiɛn fail kä ŋa̱t kä siasa kä politic. Fail yɛn kä politic kä Jubɛ ca dhal ri̱i̱nikiɛn jɛn kualɛ bɛ näk nuäär ni gaat ni ji̱ cieŋ gua̱a̱t te ni ɣɔk thi̱n kɛnɛ. Mi nan kɛ riɛk. Ci jɛn fail yɛn kɛ ɣöö thilɛ kɛ luɔt. Jiɛn naan kudiɛn wa naan näk te jiɛn puɔ̱ny dee jiɛn bɛ wä Warap wee naan näk kä Jub. Dee dee ku lo̱ny Jubɛ ji̱ Warap wa näk dee nhök ɛ ja̱a̱k gaat ja̱a̱ni. Ca dee käm ni wanɛ dee yiɛn. So failure ti diɛn ku kɛn lɛ bi nöŋ ji̱ Western world, ji̱ Western world kɛ ŋa̱a̱n kä go̱o̱r kɛn ɣöö luäk kɛn nɛy tin ci kɛn na kulɛ guic nakä na. Kua luäk ni ɣöö na ku ɣöö luak rɔɔdun financial kɔnti. The same to mi te nɛy wi̱c bä dee raan mac duec. Ɛ cua ka̱a̱c ni kɛ yɛn jiɛl alat nɛy ti gua̱a̱m ti wi̱r wi̱cdiɛn diaal kɛ wun i̱ raan mac duec ci raan jiɛn ni dun ɛ dual mɛ bäk raan Western world ɛ baŋ ti jek ti ŋäc i̱ kɛn diaal kɛ luäk. Dee na luäk ɛ duäk duec mac kä mi ben ɛ gua̱a̱ dee na luäk bä kɛ mi thopɛ. So thil ram leny ŋak a ko̱r ɛ kac ɛn duundun yɛn ji̱, yɛn nɛy tin te kui̱ kum. Ku yɛn defend ŋa̱t kä mäk yɛn nɛy ti ŋɛɛny ɔ ku yɛn lät yɛn ŋɛɛny ŋun nak na nhiamdun kä te yɛn kɛ mac kɛ yɛn jiɛn rali. So yɛn lueek a ro̱o̱dun yɛn bul nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ bia la ro̱o̱dun gɔaa nɛy ti ŋuan ka thi̱n kä nuɔ̱ɔ̱r ti thiac bat bit kɛ thi raan dee wä front line wee na näk jɛn. Ciɛ nɛmɛ ba na ku dɛɛk kä ɣöö kua nuɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn näk. La raan jiɛn mëëdan la wee näk nɛɛkiɛn mëë kɔaŋ cuɔr a lɛ jiɛn idun wi̱i̱ a yiëth gac jiɔkiɛn kɛn wä rɛy bɛ tiɛw. Wee na näk thi̱n. So la rɔ lɛr mi kɛ yɛn nɛy ti näk ro̱o̱dun. Ɛ nɛɛkun bä bikɛ bin yiëth kɛ yɛ kä Mayɔm kɛ nɛy tin lo̱k ŋa̱t kä Mayɔm nakä ni nɛɛkun. Cua nhɔk ni wä bi kui̱ ŋɔaandun bɛ wä näk ɣöö wec yɛn kui̱ wec nuɔ̱ɔ̱rä mandɔdiɛn. So ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nɛmɛ dee lar yɛ jɔc radical. Liɛŋ jak gɔaa yɛn gaat bul tin te Western world wanɛ. So kɔn ci kɔr bi lɛl kɛ mi ca ŋäc ca na bi kur ni lɛ ti jiɛk ji̱ nak. Kɛl mi dee lat mɛn dɔ̱diɛn. Ɣöö ɛn bä ruac kɛ kui̱ malä. Ala yɛn ji̱ SPLM-IO, please. Mal jaani. Mal thilɛ jɛ. Mal thilɛ jɛ. Mal thilɛ jɛ kä Africa Union. Mal thilɛ jɛ kä IGAD. Mal thilɛ jɛ kä Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti la kɛn a ben ciaŋ ba wee ba mal lat i̱ yɔɔn ci yɛn nyuuri lat kɛ mal bi Kiir wee mi rial rɔɔdɛ kä. Ba nɛɛkun tiath yio̱w bi tha̱a̱ŋ nath bikɛ wä kɛ yio̱w ba naŋ kä yɛ. Bi tha̱a̱ŋ nath bikɛ ŋɔaŋ kɛ ɣöö thilɛ ko̱r tɛ̈rɛ kä Nuäär mi ɛ ben kä yɛ lɔ̱ɔ̱ŋ cɛ thuɔ̱k ci ko̱r la wee ko̱r thuɔ̱k bi loc jɔk bi nɛy ti kulɛ ben la dee bo̱r bi luäk bikɛ jiɛɛn bi ram loc pur bɛ gaat kɛ ɣöö pur ɣöö ko̱r ci ko̱r thil mɛn ba bi lat. I̱ yɔn ci na relax bi self na nyɔk bi bɛ rɔ nyɔk jek mɛc wëë mi go̱o̱r ɛ gua̱a̱ mɛcni kä wëë mi naŋ ɛ nɛɛkun bɛ yɛ nyɔk tuuk ko̱r. Ɛŋu go̱o̱r yɛn ɣöö bia fail? Ɛŋu go̱o̱r yɛn ɣöö bia fail? So kɛn ji̱ Africa Union kɛ ji̱ business kɛ ta̱a̱ jiaar. La kɛn ɛ bɛ kä ɣöö mi ci raan thil yio̱w gɔɔlɛ kiɛ kä country dɛ bɛ jiɛn bɛ wee mal wa lat kä South Sudan kɛ ɣöö South Sudan ya jek la gua̱a̱th mi cɛ rɛ yiër mi te dɔɔr mi thil wi̱cdɛ guec pek ram mi ci yɔn ci li̱w kɛ buɔth bi lɔ mac ni kɛ ka̱n kɛ biɛth ku bi wee mac thi̱n bi rɔɔdɛ wä mac rɛc. Thil ram jiök i̱ ŋu mac thi̱n. Yɔn i̱ kɛn ŋa̱c cikɛ li̱w ɛ buɔth in thɔŋ i̱ maktab diɛn thil yio̱w bikɛ wee can wä kä wut i̱ yɔ̱ŋ kɔaŋ cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit i̱ kingdom i̱ kingdom gɔaa ni wanɛ thi̱n ba banɛ rɔ nöŋ yio̱w bi na ben kɛ ba ben wee mal lat kɛ. Bi na nyuur ba mal lat ba yio̱w tin go̱o̱r go̱o̱r bikɛ lo̱c jɔk. Kɛ yɔc ci Salva Kiir himself mi cɛ ŋa̱c fail. Kɛ cɛ ŋa̱c ni Nuäär yan i̱ dɔ̱r ti la lar kɛ duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱r ɛ moth ram min kukɛ lɛ näk kuɔlɛ lɛ deceive la puɔ̱ny. Bi kɛn wee ca thuɔ̱k bɛ ji̱ ŋa̱t kä cɔl bia lat mal bikɛ kulɛ cuɔ̱ŋ bä kulɛ wee mi göör rɔ mɛc. Kä tiath nɛɛkiɛn. Köökɛ nɛy tɔ̱ kɛ ji̱ business kä bikɛ ben ba yɛ ben jiök ti mal thi̱n bia ben nyuuri ci mal te thi̱n bia lɔ̱ŋ bi strategy te thi̱n ba yɛ nyɔk pɛrä. Mɛ bɛ ŋɔaŋ ɔ bi Kuoth ɛn kulɛ te kɔɔrun la yɛ diaal luäkä bɛ ŋɔaŋ kɔɔrun kɛ ɣöö cia go̱r ɛ thuɔ̱k bia dɛk dɔɔr bi yɛn ɛ baŋ ba ka̱p ni politician kun ba yɛn kɛnɛ jiɛr a lat. So ŋu lät yɛn ɛnɔnɔ? Ɛn guiɛ jɛn ɣöö mal mi cɛ nɛmɛ mi ba mi kut deception dee jɔɔy tec mal ca kul däk ni ɣä di. Yɛn ci yɛn thiec. Kä mi dual yɛn kɛ ɣöö bi yɛn wiaa ruac ɛ bum nhiam organization dɔ̱dɔ̱ ŋu lɛl yɛn ɛ wä. Cɛn mi ɛ gua̱a̱th ŋa̱c ɛ ca cɛn bi wä ruac thi̱n ba wä pek ruac ba wä te mi kuäth rɛy dee cu lar ɣöö cɛn wä dee te gua̱a̱n buɔ̱m thi̱n ɛn ta̱a̱ dɔɔr thi̱n. Kɛn ji̱ Africa Union dee jiö bia ben jek dɔɔr yɔn cia kɛp ɣɔɔ kɛ cia thɔl ɛ kap wä bia wä mi go̱o̱r kɛn ko̱r dee kɛn lɛ wä näk dɔɔr. Kɛn ŋa̱c jɛ tëëk mi dee wä lat mi gua̱a̱th dee wä ruac thi̱n. Dee dhil thiec bum köö dee yɛn thiec ji̱n, yɛn ji̱ ŋa̱t kä ala ŋa̱t Riɛk Macar kɛ nɛy te kä thiec ji̱n tekɛ ni̱n di tekɛ pɛth kä thiec ji̱n. Kä te yɛn di. Cia jiɛn kä Africa cia wä wäl in diɛn wäl cia information liŋ thi̱n ɔ ca riɛk jiɛn kɛn all the politician te kɔn te la opposition party. Ca yiɛn baŋ ci tha̱a̱ŋ na li̱w ni ji̱ thiec jiɛn nɛy ri li̱w ri ba jiäkni bia jiɛc li̱th. Kä mi ɛ mal ɛ puc ɛŋu lat kɛ mal ɔ te nɛy tɔ kam ɛ raar nɛy wä kɛ jek gua̱a̱r duɔl kɛ la ca tekɛ gua̱a̱r duɔl kɛ mal kɛ la cikɛ lɔr. Ɛŋu ci a lat ɛŋɔ la̱t. Kä kɛn te dee nyoth mal cu nyoth ni mal ca thi̱n ɛ puc dee Riɛk Macar dee lony dee Pa̱t Kaŋ dee lony dee Duɔ̱ɔ̱p Lam dee lony dee ŋa̱t lony dee nɛy tëë ci li̱w dee ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ li̱w dee ruacdiɛn dee lat. Kä dee yɛn kɛ jiök ɛn ɣöö thilɛ mi dɔ̱diɛn jɛn ɣöö kɔn ba ben kɛ jiök ba te kui̱ kɛl bi dee ŋa̱t ɛ kä bɛ te kui̱ kɛl. Kä bakɛ minister kɔ tëë kɔn kɛ diaal ba ka̱m nɛy kɛ pɛth. Kɛ ɣöö ci nɛy mi bi delay go̱o̱r kɛ ɣöö ram mi la pɛr nɛy kä yɛn ci nɛy yɛ lɛ ŋäth. Ti ba lat for 3 days. Bakɛ minister ɔ kuany kä ba luɔc county ni kɔ bi county ni tëë ya ka̱m nɛy tëë te pinydä. State te pinydä bi lɛn kumɛ da̱thin. Kɛ ta̱a̱ ya lɛl power sharing tɔ̱tɔ̱ ŋu yɛn wi̱i̱ a lat. So yɛn ti yɛn kɛ mistake. Ba dhil lar yɛ bɔ mistake dun mɛn bi kɔn ja fail. So yɛn mi ci yɛn kum mi bi ko̱r tɛr. Ɛŋu ku yɛn a disturb di ku yɛn Nuäär disturb ma nyuɔr guäthkun bia tɛy yɔn wa kä ma go̱o̱r yɛ bi Nuäär bikɛ lɛndiɛn gaŋ a Nuäär. Cua wi̱i̱ nath wi̱i̱l yɛn lat ɛ thuɔ̱k. So mɛn dee yɛn luäär kɛ yɛ kua̱a̱c jɛ la kumɛ cɛ fail. Kumɛ cɛ fail kä dee yɛn nɛy ti gɔw ti guic wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ce̱tkɛ kuääran nath nɛy lo yɛn gui̱cɛ. Nɛy ti kɔ̱kiɛn tin educated cɛ mɛn te Paul Gabriel gui̱ckɛ. Ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö kumɛ ɛ fail ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn kɛ ɣöö nɛy tin tamɛ kɛn ja̱a̱ŋ ti ca lo̱k ci kɛn bä kä Washington DC ci kɛn bä gua̱a̱r duɔl thi̱n kɛ ɣöö ca wee ɛn country South Sudan cɛ bi ŋuɔ̱t la country. Why? Kɛ ɣöö ci kuäärɛ cɛ election cɛ lo̱k kä wi̱i̱ democracy diaal a kuäär la election nhɔk bä ku lo̱l la ni caap dee bi pa̱a̱th kɛ jɛ. But cɛ lo̱k ni election ŋui̱i̱ cɛ tɛm da̱ŋ diɔ̱k cɛ naŋ kɛɛl ti thil election. Lo̱k ɣöö ben election lät ni ko̱r wi̱c. Kɛ ɣöö nɔnɔ cɛ jɔɔc ca woc kä system. Thilɛ mi bɛ den kä ŋa̱t di kä cɛ bä kɛ gua̱a̱r duɔl wä. Mɛn ɣöö mi ci tin car kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n thuɔ̱k ba bin luɔc ni country ba luɔc kä Sudan. Kä ta̱a̱n ca rial kä agreement ca lat USA in tämɛ kɛnɛ partner. Ɣöö mi cɛ Doctor Riek Machar mi cɛ lath kuäär kä wä gua̱a̱th in ca car thuɔ̱k ba ka̱n action kä ba jiök ni kɔn luɔc kä Sudan ba nyɔk mat kɛ jalap ni kɛ. Ci wec kɛn ci country. Kön te lɛ na la ci country jɛn kulɛ can ja̱a̱ŋ ɔ thil gua̱c jɛ kɛn ŋuak. Ci yio̱w tin dee luäk kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cikɛ ga̱a̱k. Ci thia̱k ni ɣöö kɛn embassy ni kɛn diaal ba gak wi̱i̱ni diaal bikɛ loc kä South Sudan. Kö cɛ kɛn ci country. Nɔmɔ cia liŋ cia guic wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ku latdun la ŋu kä mi guic yɛn ɛ ɛŋu lɛl dual kɛ yɛ mɔ. Kɛ wec mi ji̱kɛ fail ti a lo̱k ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kä cikɛ thil gua̱a̱ bikɛ köö ca lo̱k ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n cikɛ thil ram bikɛ ɣɔr cikɛ thil ram bikɛ lɛ moc kɛ ŋɔak. Kä yɛn tɔ̱ te yɛn kɛ buɔ̱m te yɛn kɛ cap cɔal Nuäär ti bum kɔɔrun ɛ tet. Ti ci ko̱r kɛ dhal dhal kɛ confusion. Mɛn ku yɛn te cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ kɛ ɛŋu. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ bia car thi̱n ɛ gɔaa yɛn ɛ la gɔaa malä. Bia thiec ɛ bum kä ɣöö mi go̱o̱r yɛn mal na ka̱n nɛy köö mal mɛ däk mal ɛ ɣöö ya na yɛn. Mɛ däk mal ɛ ɣöö ya minister ɛ ɣöö diaal ɛ kɔn ca wä ca guäth kɛn kulɛ wä kuany Salva Kiir Mayardit kä mëëdan cia nɛy da̱a̱k la Salva tëë kɛ state ni kɛ te nɛy kɛ state ni kɔ. State tëë piny SPLM-IO la governor state kä la kuany ji̱ SPLM. County ni tëë te pinyda kɛn diaal commissioner kiɛn kɛ nɛy kɔ kuany kɛ nɛy. Luɔcɛ kɛ lätdɛ tɔ̱ kɛn diaal. Luɔcɛ nɛy kä jiök ba wä ben tekɛ gɛɛt kui̱ wec bi wut ɛmɔ te thi̱n wut ɛ yɔal Salva Kiir. Mɛni mi ca election ca lat kɛ power sharing kä ta̱yɛ ca agreement la ŋa̱t, 2018 revitalized peace agreement. Mëë lat kɛ mëëdan. So luɔcɛ lät tɔ̱ thi̱n bɛ cu jɔɔc ɛn wä te mal thi̱n. Kä luɔcɛ thi̱n kɛ ni̱n tɔt kɛ ɣöö bi Kiir bɛ kɛ da̱k mi wä kɛ. Kä mɛ nhiam ba lat step nhiam ɣöö dec kɛɛliw a bä a nhök ɣöö bek kä Jubɛ bi nyuur ɣöö Jubɛ kɛɛliw. Bi kui̱ kɛl bi dec dee te thi̱n, bi kui̱ bi dec dee te thi̱n, ba Riɛk Macar ba lony bi na cu nyuur la guic nan rɔɔdiɛn. Ɛŋu cia lɛt dee ko̱r dee jiɛn gua̱a̱th te gaat thi̱n ikɛ nɛy la wee nak baŋ dee rɔ ben guic gua̱a̱th te politician thi̱n ko̱r mi rɔ ben käk Jubɛ kui̱ kɛl in kui̱ kɛl dee Salva Kiir dee ko̱r ŋuɔk. Cɛ ko̱r dee diaŋ ŋuɔk cɛ kɔn jiɛn ɛ kɔn dee kulɛ ŋuɔk ɛ telephone. So yɛn cua na moc kɛ ti jiäk ti bi kɔn naŋ nööŋ riɛk mi bɛɛr mi bi jiäk kɛ riɛk. Mi cia rɔ commit ɛn ɣöö jiɛn jiay ɣöö raan la ŋäc ɛ gɔaa ɛn ɣöö ɛn cä rɔ commit ɛn ɣöö ben raan dɔaar mi cɛn succeed kä bä li̱w dɔɔr ba näk kɛn ji̱ tɛ̈r. Nɔmɔ kä rɔadɛ jɛn bi kulɛ jam ji̱n kula wut mi bi duɔl luaŋ ɛ lɛn ɛmɔ mi dual li̱w ɣöö di li̱w. Bi ŋu kulɛ luaŋ kɛ lätni. Mi dual li̱w ɣöö di yiɛn bi ruac bi kulɛ ruacni. So tɔ̱tɔ̱ go̱o̱r ɣöö yɛn bia rɔ̱du rial kɛ gɔaa. Bia rɔ̱du rial kɛ gɔaa kɔn ci li̱w kɛ mi kui̱c gul kɔn lan mi baŋ mi kui̱c kɔn luɔt. Salva Kiir ca lo̱k ɛ jɛn kuɔl ɛ lo̱k ɣöö lat kɛ election kɛ ɣöö cäŋ lat kɛ ni election te kua Nuäär jiɔ cua yuɔr ɛ ku yuɔr in pa̱ny ja̱a̱n ɛ rɔ kɛn dörä kɔ̱kiɛn ca ji̱ Equatoria kɛ Nuäär jiɔ cua yuɔr. Ni kɛn ja̱a̱n kä rɔ̱diɛn cɛ dee pa̱a̱th. Ɛ ni mi cuɔ̱ŋ ni ɛ rɔaadɛ. Dee rɔɔdɛ kulɛ moc ka̱n dee gɔ̱r jɛn bä thee dee lo̱k yuɔr than wen a yuɔr than duɔ̱ɔ̱r kɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn ca lo̱k jɛn kuɔn lo̱k election. Duŋ nhɔak jɛ dee nhɔk lat kɛ election. Lo̱k ji̱ ni kɛ ɣöö bɛ thee na bɛ fail. Ram ca lo̱k nɛ kiɛn dee kuɛ ben gak nuɔ̱ɔ̱ri ti cɔal bul kä ŋa̱t kä power. So nɔmɔ dee lat yɛn jiay ɣöö mɛn dee lar kɛ kui̱ ɛ la last agenda. Bia pälikä ɛn cä gaak ɛlɔ̱ŋ kä cä ruac kɛ gua̱a̱ bɛɛr duundɛ ɣöö thilɛ riɛk. Mɛn bä lat last agenda dä mɛn cä lar ɛn ɣöö mɛn la riɛk kam ji̱ köö kɔn tämɛ kɔn ji̱ Western world te kɔn kɛ wään ti jiäk ti la lat kɛ kɔn ɛ nɛy tin te kä kumɛ Nuäär wee. So riɛkdan jɛn. Ala Nuäär wee wä ti kɛ nɛy ti ci ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö rɛy tëëkädiɛn cikɛ jiääk. Mɛn gua̱a̱ bi raan guut thi̱n kä ci raan ŋa̱c cikɛ yar mɛ kar gankɛ. But area la kɛn a ben jiäk a bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy te Western world kɛ nɛy te Western world thop kɛn financial resource. Ku kɛn financial luäk kɛn nɛy kɔn te rɛy cieŋ. Ala kɛn ci rɔ engage kɛ nɛy te rɛy cieŋ tɔ̱ kɛ thuɔ̱k kɛ mi lo̱k kɛn ɣöö bikɛ surrender ba na lat jiäk a ja̱ŋ kɛ lat kɔn Jubɛ jɛ mɔ. Ciaŋ kä Jubɛ ɛ jɛn a kɛn a te thi̱n wi̱c mi lo̱k raanɛ ba raan dhil näk. Ku kɛn lɛ wi̱i̱ a jiɛk a la thɛɛk la na wi̱i̱ a thaak mɔn ku nɛy in te wi̱c lɛ ja bum ɛ Western world. Ku raan kɛɛliw ci mal ɛ cäŋ bum i̱ ŋu bä kɛn ta̱a̱m tɛɛk kä mi thil i̱ yio̱w. Thil la buɔ̱m la kui̱. Kɛ yio̱w kɛn lɛ ti ŋuan. Yio̱w dee kɛn köök mac, dee kɛn dee kɛ kɔk. Yio̱w dee kɛn köök mi̱eth mi bi cam. Gua̱a̱n tëë rɛ ko̱r thi̱n bi puɔ̱ny di buɔ̱m. Yio̱w no̱o̱ŋ kɛn ɣöö di ram mi dɔ̱diɛn bä di ɣöö kɔk kɛ bɛ i̱ bɛ luäk. Yio̱w no̱o̱ŋ kɛn ɣöö di ruac kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba dun ba ŋa̱c. So ruac kɔn social media, yio̱w ni thop kɔn kɛ nyier kɛ yio̱w Nuäär wee kɛ kɛn ku Nuäär ni te rɛy cieŋ lɛ support. Ki jiay ɣöö kɛn ɛ dee mɔ. Nɔmɔ a la mi di̱i̱t mi lo̱k pen kɛ niɛn. Ɛ jɛ la kɛn la raar ruac i̱ täm bɛ lar. Yɛn nɛy tin te kä ŋa̱t ti te ni yɛn döli. Kɔl ni yɛ mat ɣɔɔri cam yɛn ti gɔw. Ku yɛn na la ja nyieeny kä ŋa̱t. Kä kɛn ku na la ja nyieeny kä la jiɛn Jubɛ te wa na näk ni wi̱i̱ni. Jiɛn na ni nhiamdiɛn ba jakä ja̱a̱ŋ ni pa̱nykiɛn wir näk nɛɛkun. Mi na rɔ dee pal piny. But päl kɛnɛ nɔmɔ ba bin kueth kɔn ba kɔn kul discourage. But dee jiön ɣöö yɛn ji̱ Western world. Kuanɛ riɛn ni thi̱n lat ɛ lät kɔn mɛ luäŋ kɔn ɛ lät ɛmɔ ruac. Canɛ ruac ɛ rial canɛ thop. A te ni thi̱n mɛ bɛ ŋɔak mi fail kɛnɛ thil ram mi jiɛɛŋ mi la pal kɛ ɣöö bi wec ruac. Wec mi ŋäc ji̱ kɛ ŋɔak ca dɔaar pal kɛ ɣöö bɛ ku ruac thi̱n bɛ jiɛɛny la jiök ɛ bi na pal wä rɔɔdu. Ci kɔn wecdan pal mi̱eth kɛnɛ nɛy ti dual dual. I̱ bikɛ te thi̱n i̱ kɛ la ji̱ wec tin bi wec ruac. Ku kɛn kɔn ja nak ɛ ji̱ tɛ̈r. Ti näk kɔn ɣöö kɔn do̱r mi lo̱k kɛnɛ. Ca na näk mi thuɔ̱k mi a lät ɛ mi jiääk. Ca bi pal kɛ mɛn ɛ dɔ̱ŋ banɛ te ni thi̱n kä mɛn banɛ thuuk. Duundiɛn ɛ kac. Thil mi leny kɛnɛ na ku ruac kä front line. Ji̱ ram mi Nuäär wee thil mi leny na ko mi ŋɛɛny. Di lo ben yɛn gua̱n tɛ̈r kun nɛ kul ben näk. Ŋuc duun duat ti kui̱ nɛn kun. Ɛ jɛn dual naŋ kui̱c mi ko kui̱c mi ci rɛ mi ŋuan ɛ ji̱k. Ciɛ ba yɛ tiam cɛn kɛl ba yɛ näk. Ram mi liak rɔɔdɛ ŋɛ̈ny kä te kui̱ ram gua̱n tɛ̈r. Thilɛ luɔt ca dee cɔl ŋɛ̈ny ɛn lɛl la ŋɔ̱c nɛ na tetkɛ dee ŋa̱c nɛ dun a yɔ̱ŋ ɛ daar. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw tëë ram mi ŋɛ̈ny mi Kuoth cak la braf mi dee nhɔk ni ba kɔn ran ci jiök ku raan a lɛ ŋa̱r ŋa̱r bɛ jiök wä näk muɔɔr wä näk go̱o̱r lɛl gaat wä näk. Ku ram mi lɛ tɔ̱tɔ̱ɔ̱c kɛ kuc la jiök wä lɛl nɛmɛ bi ŋɔc nɛ bi wä luny jɔk di wee ŋɛ̈ny. Kä mi ŋɛ̈ny dee jɔc ji̱n yɔ̱ŋ kɛ yɔ̱ŋ dee kɛ lat ɔmɔ tɛr tin lät yɛn. Te ni in dual thi̱n kɛnɛ daar kä lät yɛn ti jiäk ti ca wec ca pal ni dual dual ca ruacdɛ ca pal ca pal ca pal daar. So mɛ lat yɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ jɛ ɣöö wec däk kɔn jɛ banɛ dhil däk ɛ bɛ däk. Kä ci bi da̱k ni wec Nuäärä kärɔ bɛ da̱k kɛɛliw mɛn wec ja̱a̱n banɛ loc ni Sudan mi go̱o̱r yɛn. Ca päl mɛn dɔ̱ŋ mi lat mɛ ji̱ Western. Kä ca päl dee jɛ bo̱r ni wec yiëë na bɛ ni ti a thuk bi ri̱i̱n dɔ̱ diɛɛr jiɛc bi te ni ko̱r thi̱n mɛn mi bɛ ŋɔaŋ ɔ i̱ yɔc liŋ li̱th ŋɔaŋ. Bɛ na jiɔ luɔc kä Sudan ban luɔc jalap kɔn diaal i̱ yɔc ni a luɔc jalap bi Nuäärä bi rɔw ri̱t kɔr jalap bia duɔth jalap kɛɛl bi Nuäärä wecdiɛn ben ka̱m raar. Bi bia duɔth jalap kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Cu ɣöö te ŋa̱t kuäär kɛ kuɔn a la näk mɛ dɔ̱ŋ yɛ dee mɛn guä. Cɛ dee mɛn wä lät ɛmɛ dɔ̱ŋ ɛn te yɛn ɛ cäŋ muɔc yɛn ŋuuni bä. Ba ka̱m raar kuäär kɛ ja̱a̱ŋ ba ka̱m Nuäär. Bi miuur Nuäär bi kɔam jɛn bi wec kulɛ cuɔ̱ŋ. By any mean. Cɛ mɛ cia nɛn. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn dee lat yɛ mɔ walɛ lɔcdɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn cä nɛn kä social media kɛn buliti. Kɛ Nuäär ti nhɔk mal ti jiath pial ma ɣöö ti lɛɛr wä gɔaa mal ɛ wa mal lat kä na kä thi̱ji̱n. Ca duŋ na kɛn te kä thi̱ji̱n ca lat kual ɣä lan ti kɔ̱kiɛn na naan la wa confuse bi nɛy ti kulɛ moc mɛc. Ba nɛɛkiɛn tiath ba mɛny ɔ kɛn kä ba cu pɛrɛ kɛ yɔc idu nɛy tɔt thar mɛny ba ɣöö pɛrɛ ba joc ba mɛc tëë ca kɛ ba nyɔk kɛn kä ina li̱w gua̱a̱ŋ ka wä mɛc thi̱n. So ɛ duer. Miɛn kuäär ɛ bɔl dee jiö cɛn ben a cäŋ rɛk bä yɛn dee lɛ wä thi̱n bä dee jiö ca gat cɛn mal ɛ bɔl köö mal ya lat ɛ gua̱a̱ bɛɛr cɛ kɛ näk kɛn ɛ riɛk kɛ näk ɛ. Cɛ kɛn bä kɛ lɛ wä jek mi cɛn dɔ̱r dɔ̱ŋ ɛ kuɔth naŋ thi̱n kɛ buɔ̱m. Bä wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɔl ɛ cɛ wä thi̱n ɛ ji̱ Jubɛ kɛ buɔ̱m ɛ yɛ kɛ jɔɔc raar. Ɛ kac. Kɛn ɣöö go̱r ɣöö ba yɛ kap. Moc yɛn wiaa tekɛ ɣöö guur yɛn mal ba yɛ cu ruɔt piny ba yɛ kɛp ji̱ Africa Union kɛ jiɛn ba yɛ lath kä thi̱n. Ciɛ ba yɛ luny bia wee ruac thi̱n kɛ Riɛk Macar mɔ kɛ ŋa̱c. Bi dee yɛn bo̱r kɛnɛ IO ci duak bikɛ yuth thil waŋ bikɛ lɔ yic bi ram mi wä gua̱a̱r mi wee. So kɛn tɔ̱tɔ̱ tiɛɛdɛ kɛ gɔaa. Kɛn dee lat yɛ walɛ kɛ cäŋ walɛ kä bia te mal. Bye bye.